Feliz dialuna, un bon comienso di siman. Manera nos sa, Aruba a pasa un fin di siman basta druk cu e celebracion di Carnaval 70. Nos por bisa cu ta practicamente casi e final di nos dushi Carnaval. Pero tur aña nos ta mira e mesun accionnan y detencionnan cu ta tumando luga y alcohol y arma blanco ta keda un rol den e temporada aki. Si nos mester cuminsa cu Juvermorning, tabata tin 21 detencion. Cuerpo Policial ta informa cu diasabra ultimo pa 3 or di mainta, SMAC conhuntamente cu KPA a haci inicio di Juvermorning 2024. KPA a conta cu 138 personal riba pia pa controla y dirigi e parada. Diferente departamento di Cuerpo Policial a traha hunto, entre otro Mobiele Eenheid, Flexi Team, Polis Uniforma, Departamento di Recherche, Personal Administrativo, Departamento di Trafico y Planologie, AE, K-Unit, Mobiele Comando y como tambe personal di SEA. Pa 7:44 di mainta, e cabes di parada a yega Jola Vez. Pa 8:14, e parada a yega su final. E aña aki tabata tin 21 detencion, di cual 6 a bay pa Departamento di Recherche. E detencion tabata basta riba droga, arma blanco, bringamento, buracheria y no sigui orde di polis. Aña 2023 tabata tin 19 detencion, dus pa aña aki tabata tin un aumento di detencion durante e parada di Juvermorning. Sin embargo, despues di parada, polis di trafico ta activo mesora y ta controla tur hende y mira nan seguridad riba caminda na momento cu nan ta baha for di San Nicolas pa bay cas. Aki durante e control tabata tin 4 chauffeur cu a keda deteni despues di Juvermorning. Durante y despues di Juvermorning, unidad di motorisa a tene nan control di trafico na diferente punto nan strategico rond di e isla. A controla mas di 200 vehiculo di motor y a detene 4 chauffeur pa maneha bou di influencia di alcohol. Durante e control aki, 2 chauffeur a perde nan rijbewijs y nan lo mester presenta dilanti hues pa trata nan caso. Dos di nan no tabata tin rijbewijs mes. Aña 2023 tabata tin 24 detencion despues di evento di Juvermorning. Aki tambe ta mira un aumento di detencion. Riba mesun dia, diasabra aki, na Playa, tabata tin lighting parade y aki a bay cu 18 detencion. Pa 7:59, Cuerpo Policial conhuntamente cu SMAC a haci inicio di lighting parade. E anochi aki tabata tin un total di 9 grupo y 4.201 participante riba pia. Cuerpo Policial a conta cu 201 personal riba pia pa controla y vigila. Pa 12:57, cabes a yega XDOW y pa 3:05 di diadomingo madruga, e parada a yega final. E aña aki a conta cu 18 detencion. Detencion pa posesion di droga, arma blanco, bringamento, no sigui orde di polis y buracheria. Si compara den aña 2023, tabata tin 2 detencion. Despues di lighting parade, unidad motorisa tabata tin un cantidad di 5 detencion. Tambe, pa loke ta trata parada di Carnaval di Mucha na San Nicolas, tabata tin 6 detencion. Diadomingo, pa exactamente 2 or di atardi, polis conhuntamente cu SMAC a haci inicio di parada di mucha na San Nicolas. Cuerpo Policial a conta cu 168 personal. Pa 5:50 di atardi, e cabes di parada a yega Jola Sport Park y pa 7:10 di anochi, e parada a yega su final. Despues, e actividad a sigui na Carnaval Village, na unda a kima e momento. E aña aki a conta cu 6 detencion. E detencion tabata pa posesion di droga y arma blanco. Compara cu aña 2023, tabata tin 3 detencion so. Tambe tabata tin 2 detencion pa maneha auto bou influencia di alcohol. Esaki nan tabata e resultado nan di weekend grandi di actividad di Carnaval 70 e siman tras di lomba. Mester bisa cu otro siman ta final di Carnaval y e conseho ta keda pa bay poco poco. Cuida e muchanan y ta mas responsabel cu alcohol.